Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕдивӕг Кучиты Зауырбег байхъуыста цӕрджыты курдиӕттӕм. Мадзал ацыд парти Иугонд Уӕрӕсе-йы сӕрдар Дмитрий Медведевы регионалон ӕхсӕнадон исӕнуаты партийы хъӕппӕрисӕй. Адӕммӕ сӕвзӕрд алыгъуызон фарстатӕ. Сӕйрагдӕртӕ – доны ифтонгад, канализаци, коммуналон лӕггӕдты ӕргътӕ ӕмӕ хӕсты тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы интернационалон уынджы хӕдзӕрттӕ иуы бын ныр афӕдзы дӕргъы хъары доны хӕтӕл. Уый аххосӕй Челӕхсаты Маринӕйы фатеры къултӕ схъуына сты. Фыссы дзуапдӕттӕг ведомствотӕм, фӕлӕ уавӕр йӕ бынатӕй не змӕлы. Какая-то труба, и мы не знаем, откуда эта труба. И ничего не можем добиться ни от горводоканала, ни от аварийной службы. И сырость пошла ужасная просто. Нам сказали, помогут написать заявление, на имя кого, все, все нам объяснили, что делать дальше. Мадзалы ма бацархайдтой Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты сӕрдары хӕдивӕг Азиаты Сослан, цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды паддзахадон службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг Тимур Серокуров ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазмӕ ӕхсӕнадон цӕстдарды националон центры разамонӕг Александр Кузнецов. Кучиты Зауырбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатӕм хицауады уӕнгты рдыгӕй кӕддӕриддӕр ис бӕстон цӕстдард. Главная цель наша, всех цель, чтобы наше население жило в благоприятных, комфортных и безопасных условиях. Какие-то вопросы мы взяли на контроль, будем дополнительно рассматривать. Какие-то вопросы мы, ну, на многие вопросы мы дали разъяснения и будем совместными усилиями решать эти вопросы.